ahaṃ vandāmi bhante. Kizzahaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandavagge āgataṃ bhojanasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno nāyako paṭiggahakaraṇaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyussa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno nāyako paṭiggahakaraṇaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo saññattānaṃ paradatthabhojanaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anupavasati. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dato naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Navaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Idāni pana Gihisamīcisuttaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Catuhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmīcipaṭippadaṃ paṭipanno hoti. Yā so paṭilabhiniṃ saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catuhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti cīvaradānena. Bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti piṇḍapātena. Bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti senāsanena. Bhikkhusaṅghaṃ pasuppaṭṭhito hoti gilānapaccayabhesajjaparikkhārena. Ime kho gahapati catuhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihisāmīcipaṭippadaṃ paṭipanno hoti. Yā so paṭilabhiniṃ saggasaṃvattanikaṃti. Gihisāmīcipaṭippadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā samagate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā piṇḍapātaseyanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ divā ca ratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Sakkhiñca kammaṭṭhānaṃ kammaṃ katvāna bhaddantī. Dasamaṃ bhaddekkanti. Dasamaṃ puññābhisandavaggo paṭhamo. Catuddhānaṃ dve puññābhisandā dve ca saṃvāsā samājīvino suppavāsā sudaṭṭho ca bhojanaṃ gihisāmīcīti. Sādhu, sādhu, sādhu.